Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur, alléluia, près du Dieu de ma joie, alléluia. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur, alléluia, près du Dieu de ma joie, alléluia. Oh, ma joie quand on m'a dit allons à la maison du Seigneur. Et maintenant s'arrêtent nos pas dans tes portes, Jérusalem. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur, alléluia, près du Dieu de ma joie, alléluia. Jérusalem bâtie comme une ville où tout ensemble fait corps. C'est là que montent les tribus du Seigneur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur, alléluia, près du Dieu de ma joie, alléluia. Pour célébrer selon la règle en Israël le nom du Seigneur. En ce lieu où siège la justice et la maison de David. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur, alléluia, près du Dieu de ma joie, alléluia. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs pour les siècles des siècles. Amen. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur, alléluia, près du Dieu de ma joie, alléluia. Hymne de la Trinité, page 14. Ô abîme de richesse, de la sagesse et de la science de Dieu, que ses jugements sont insondables et incompréhensibles ses voies. Qui a jamais connu la pensée du Seigneur, qui en fut jamais le conseiller? Mystère enveloppé de silence, ô Dieu, tu es béni éternellement. Ô bienheureux et unique souverain, ô roi des rois et au Seigneur des seigneurs, qui seul qui possède l'immortalité, qui habite une lumière inaccessible. Ô roi des siècles, ô Dieu immortel, que nul homme n'a vu ni ne peut voir. À lui honneur et puissance éternellement, à lui la gloire dans les siècles des siècles. Louange au Père bien engendré, louange à son Fils unique. Et louange au Saint-Esprit, au seul Dieu, gloire et majesté. Psaume 41. Le Seigneur fait briller la lumière du Christ, et nos cœurs en jubilent de joie. Le Seigneur a fait briller la lumière du Christ, et nos cœurs ont jubilé
languit mon âme vers toi, mon Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu de vie. Quand pourrais-je aller voir la face de Dieu? Je n'ai de pain que mes larmes, la nuit, le jour. Moi qui tout le jour entends dire, où est-il ton Dieu? J'irai vers la tente admirable, vers la maison de Dieu. Parmi les cris de liesse et de louange, et la foule jubilante, Que tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi. Espère en Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. mon âme vient-elle à défaillir, je songe à toi. Des pays du Jourdain et de l'Hermon, à toi les montagnes. L'abîme appelant l'abîme, au fracas de tes écluses. La masse de tes flots et de tes vagues a passé sur moi. Plaise au Seigneur de courir le jour sa grâce, et la nuit que son chant avec moi, prie le Dieu de ma vie. Je veux dire adieu, mon rocher, pourquoi m'oublier? Pourquoi m'en irais-je en deuil, accablé par l'ennemi? Jusqu'à me rompre les os, mes oppresseurs m'insultent. À longueur de jour, ils me disent, où est-il ton Dieu? Que tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi. Espère en Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur a fait briller la lumière du Christ, et nos cœurs ont jubilé de joie. Psaume 76. Vers Dieu ma voix je crie, vers Dieu ma voix il m'entend. Au jour d'angoisse je cherchais le Seigneur, la nuit je tendais la main sans relâche. Je me souvenais de mon Dieu et gémissais, je méditais et mon esprit défaillait. Tu me tenais les paupières de mes yeux, j'étais troublé, je ne pouvais parler. Je pensais aux jours d'autrefois, et la vie séculaire me souvenait. Je murmurais dans la nuit en mon cœur, je méditais, mon esprit interrogeait. Est-ce pour les siècles que Dieu rejette, qu'il cesse d'ajouter à sa faveur? Son amour est-il épuisé jusqu'à la fin, achevé pour les âges la parole? Est-ce que Dieu oublie d'avoir pitié, ou de colère ferme-t-il ses entrailles? Et je dis, voilà ce qui m'accable, elle est changée la droite du Très-Haut. Je me souviens des hauts faits du Seigneur, je me souviens d'autrefois de tes merveilles. Je me murmure toute ton œuvre, et sur tes hauts faits je médite. Ô Dieu, saintes sont tes voies,
Quel Dieu est grand comme Dieu. Toi, le Dieu qui fait merveille, tu fis savoir parmi les peuples ta force. Par ton bras, tu rachetas ton peuple, les enfants de Jacob et de Joseph. Les autres virent Dieu, les autres virent et se retournèrent. Les abîmes aussi s'agitèrent, les nuées déversèrent les eaux. Les nuages donnèrent de la voix, tes flèches aussi filèrent. Voix de son tonnerre en son roulement, tes éclairs illuminaient le monde. La terre s'agita et tremblait, sur la mer passait ton chemin. Ton sentier sur les eaux innombrables, et tes traces nul ne les connut. Tu guidas comme un troupeau ton peuple, par la main de Moïse et d'Aaron. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Cantique de l'Ecclésiastique, page 266. Mon fils, si tu prétends servir le Seigneur, prépare-toi l'épreuve. Fais-toi un cœur fort, arme-toi de courage. Ne te laisse pas entraîner au temps de l'adversité. Attache-toi au Seigneur et t'éloigne pas de lui, afin d'être exalté à ton dernier jour. Tout ce qui t'advient, accepte-le. Dans les vicissitudes, sois patient. Car l'or est éprouvé dans le feu, et les élus dans la fournaise de l'humiliation. Mais en Dieu ta confiance, il te viendra en aide. Suis une voie droite et espère en lui. Vous qui craignez le Seigneur, comptez sur sa miséricorde. Ne vous écartez pas du chemin, vous tomberiez. Vous qui craignez le Seigneur, mettez en lui votre confiance, et votre récompense ne saurait manquer. Vous qui craignez le Seigneur, espérez ses bienfaits, la joie éternelle et la miséricorde. Ceux qui craignent le Seigneur ne transgressent pas ses paroles, ceux qui l'aiment observent ses voies. Ceux qui craignent le Seigneur cherchent à lui plaire, ceux qui l'aiment se rassasient de sa loi. Ceux qui craignent le Seigneur ont un cœur préparé, ils savent s'humilier devant lui. Jetons-nous dans les bras du Seigneur, ne nous appuyons pas sur les hommes. Car telle est sa majesté, telle aussi sera sa miséricorde. Rendre gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 95. Rendez grâce au Seigneur qui a fait toutes choses nouvelles dans le Christ, car éternel est son amour. Rendez grâce au Seigneur qui a fait toutes choses nouvelles dans le Christ, car éternel est son amour. Chantez au Seigneur un chant nouveau, chantez au Seigneur terre entière. Chantez-le, bénissez son nom.
ineffable par-dessus tous les dieux. Néant tous les dieux des nations. C'est Dieu qui fit les cieux, devant lui splendeur et majesté. Dans son sanctuaire, puissance et beauté. Rapportez au Seigneur, fils des peuples, rapportez au Seigneur gloire et puissance. Rapportez-lui la gloire de son nom. Présentez l'oblation, portez-la lui. Adorez Dieu dans son parvis de sainteté. Tremblez devant lui, terre entière. Allez dire chez les païens, Dieu est roi. Il fixa l'univers inébranlable. Il prononce sur les peuples avec droiture. Joie au ciel et sur la terre, que gronde la mer et sa plénitude. Que jubile la campagne et tout son fruit, que les arbres des forêts crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde en justice et les peuples selon sa vérité. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Rendez grâce au Seigneur qui a fait toutes choses nouvelles dans le Christ, car éternel est son amour. De Saint Grégoire le Grand au IVe siècle. Pourquoi avoir peur de sa venue? Si on aime Dieu, on devrait se réjouir de voir arriver la fin de ce monde, car on trouvera alors le monde auquel on aspire. Bientôt disparaîtra celui dont on sera libéré. S'il plaît à Dieu qu'il fasse que non pas un de ses fidèles ne se plaigne des épreuves inhérentes à ce monde, car c'est elle que ce monde doit traverser avant de prendre fin. Il est écrit en effet, celui qui veut être ami de ce monde sera ennemi de Dieu. Si on ne peut donc se réjouir de voir approcher ce monde de sa fin, on montre bien qu'on y est attaché. Et par cet excessif attachement, on se trouve opposé à Dieu. Que cela n'arrive pas aux vrais fidèles qui croient qu'il existe une autre vie et qui, dans leur comportement, montrent bien qu'ils la désirent. Qu'est-ce donc en effet que notre vie présente, sinon un lieu de passage? Réalisez donc combien il serait absurde de s'adonner à des efforts épuisants sur cette route, alors qu'on ne voudrait pas en avoir le terme. Mais l'Évangile nous donne cet avertissement. Le royaume de Dieu est proche. Même si l'Évangile ne nous l'avait pas dit, c'est le monde lui-même qui nous le clame. Les ruines mêmes que nous y constatons en sont la preuve. Tant d'accidents le ravagent et mettent en cause sa gloire, semblant montrer que vient un autre royaume, définitif celui-là.
Alléluia, Alléluia, Alléluia. Ce que vous contemplez, les jours viendront où il ne restera pas pierre sur pierre, tout sera détruit. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, comme certains parlaient du temple, des belles pierres et des ex-voto qui le décoraient, Jésus leur déclara : ce que vous contemplez, des jours viendront où il n'en restera pas pierre sur pierre, tout sera détruit. Ils lui demandèrent : Maître, quand cela arrivera-t-il ? Et quel sera le signe que cela est sur le point d'arriver ? Jésus répondit : Prenez garde de ne pas vous laisser égarer, car beaucoup viendront sous mon nom et diront : c'est moi, ou encore le moment est tout proche. Ne marchez pas derrière eux. Quand vous entendrez parler de guerre et de désordre, ne soyez pas terrifiés. Il faut que cela arrive d'abord, mais ce ne sera pas aussitôt la fin. Alors Jésus ajouta : On se dressera nation contre nation, royaume contre royaume. Il y aura de grands tremblements de terre et en divers lieux des famines et des épidémies. Des phénomènes effrayants surviendront et de grands signes venus du ciel. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham de nous donner qu'affranchis de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es Seigneur, tu es Saint.
sainteté. Saint est le Fils, image du Père invisible. Saint est l'Esprit qui sanctifie la création. Tu es saint, Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Père, par ton Fils Jésus, tu nous promets un royaume nouveau, royaume de paix et d'amour. Nous te louons. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu, ami des humbles, tu as fait cheminer Sainte Catherine à la suite de ton Fils, suscitant chez elle un amour intense de la Vierge Marie et un dévouement singulier envers les pauvres. À son intercession, fais-nous progresser dans l'esprit des béatitudes, les yeux fixés sur Marie et attentifs à l'appel des déshérités. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. bénissons le Seigneur. Louange